Росаксиняна компания всем миром день туттулу бут батареялары уанна итер элементнер хомуюга ахсетерикде. Ол итна компания жукуска корка бар атырген кейнергер анау боксалары турордулар, манны камсаан нирнеге, айхалга, ленскеге уна удачнеге ме утылар. Белетан аттақа итер элементнер батарейкалар мэнэ сыттақтарына келин корпустарал жанан айлғаа куханы типтері тахаралар. Манны хасақа сергер батареялары хомуяр полигон соғынан себастан, Алроса компания опция 500 бекиле итер элементнеры 4-тинча батарейкалар хом яхтара. Салгы боксалар толықты на Челябинской коры кэлджен туттар яхтара, онно местетигер химическе көрінгдерінен арарылын индигитин туаға тақсықтара. Бары билдергетін курдук айлғабытын харыстыр проекторы акционерная компания Алроса олоққа келдерер. Ити болар хоту табаларын чипированията, арас балык оғыларын өрістерге, көлдерге олоқтауына. Ити болар саңа уны растыр сооруженилары, станциялары тутағына. Итіні күтті бүгінгіттен акционерная компания саңа экологическай акцияны олоққа келдерер. Бұ акция сыйлы болар тұттылу бұд, борту бол бұд батарейкалар мәні бірақ бақайра специализированай бокстарға тұттарағына. Бары билергетін курдук токсичный элементнера батарейкалар кенера олыс коғамнык бе айылғы бұтыр, дұры бұтыр берер.